Tikupira kuti ambiri tinasatira uthenga umene umakhala kuzungulira masamba amchezo okhuzana ndi kusowa kwa msungwana amene dzina lake anali Charity Floriano zaka zake zakubadwa ndikuti zinali 26. Msungwana amene anasowa lachisanu lapitalo, ndipo uthenga umene wakhala kuzungulira kuyambira Saturday pa 4 April 2026 andi mu uthenga umene amakamba zoti anthu awathandize kusaka ndikuti m'bale wawo winayo ndikuti amachita kutchula kuti sister wake. Uthenga winawo ndikuti amakamba zonena kuti kungolandira foni nkhani yokhuzana kuti mukapanga business mpaka na pano osaonekanso kuti mwalowera kuti uthengatu odandaula umenewo nkhani yokhuzana ndi kusowa kwa msungwana amenewo. Nawo posatira zimenezi kubwera no uthenga kunena zona kuti msungwana amene ndikuti Charity pamene toyankhula pano ndikuti ni malemu zikuoneka kuti wachita kuphedwa andi thupi lake lapezeka ku lodge ku Baffato kumeneko. Enabe kumazakhala mafunso kuti tafotokozani bwinobwino kuti kuchachitika chenicheni ndi chani. Ayi ndithu makosana nkhani zake zosayenda monga amene tafotokoza kale nkhani yokhuzana ndi dzina la msungwana ameneyo akuti anali Charity Floriano. Iyeyitu amakhala ku Liwonde, town ya Liwonde mbomatu la Machinga andi kumenekoko amakhala upanga business yake ndikuti no amagulisa katundu wa saluni ndikuti kazi mameshi kazi chani zimawigi ndi zina zotero ndi zimene amakhala akugulisa msungwana amene. Nawo chimene chinachitika ndichonena kuti Friday ku nyumba kwa makolo ake a Charity kunabwera mzimayi amene anavala ataya ya chisilamu ndikuti no ija imapanga cover kuyambira ku nkhope mpaka nano kukafika ku miyendo oti sungathe kumpanga identify kuti munthuyo ndi ndani. And then mzimayi amene atafika kumeneko anapezana ndikuti ndi makolo ake a Charity atamulonjera kumeneko ndi pameneno amazafotokoza kuti akufuna akumane ndi Charity ndi cholinga choti apange business amugulise katundu amene iyeyo amakhala akupanga business katundu wa saluni ameneyo. Komano Charityyo samakhala kwa makolo akewo, amakhala dera lina lake within ndikuti town ya Liwonde yomweyo. Ndetu makolowo anangoona kuti mwana wathu ndikuti wapeza business pamene pa ndetu chimene tingachite angomulumikizisa ndikuti ndi mzimayi amene kuti akapange business bwinobwino. Ndezo khangati kuti anampasa nambala phone number ndikuti no ya Charity kumpasa mzimayi ameneyo. After kumupasa ndezikuona kuti anthuwo analumikizana ndikumvana bwinobwino ndikuti no after kulumikizana anatenga nano akuti kupita ku lodge ina yake chaku Liwonde komweko kumene potenga ndi nkhanizo akumanena zona kuti ndi Z Lodge. Ndetu chipitene ku lodge ko sanabwererenso kuyesa ndikuti ma contacts yake samagwira kuphatikizapo ndikuti contact ya mzimayi ameneyo nayonso ikuoneka kuti simagwira. Ndetu ipo satira kusagwira kwa foni yake kuphatikizapo ndikuti ka contact ya mzimayi ameneyo andikuona kuti Friday lo ndikuti sanaonekenso ndi pameneno makolo anangoona zoti apite kukapanga ripoti nkhani imene ku polisi ya kumeneko ku Liwonde. Ndipo satira zimenezo polisi inayamba kuchita kafukufuku kuti no amupeze kapena apeze anthu amene wakuti ali kuti. Of course potengera ndi wamkulu wa polisi ya kumeneko ku Liwonde amene ndi Alex Cement ndi amene asimikiza kunena zona kuti thupi la malemu Charity ndikuti lapezeka ku lodge chifukwa kuti makolo ndikuti samaziwa zoti anapita ku lodge. Zikuoneka kuti anangokumana kumbali ndikuti no kupita kumeneko mwina kufuna kukakampana nkhani yokhuzana ndi business yo. Ndetu khupira kuti apolisi anagwisa ntchito ukadalo wawo umene anapanga direct kuti akafike ku lodge kumeneko. Lodge imene anagona Charityyo kumene anapeza zoti wamwalira andi thupi lake ndikuti linapezeka ku Baffa. Komano akunena zona kuti mmene wapeza thupi la malemu Charity ndikuti nali akutuluka magazi mphuno mkamwa komanso mmakutu. Nde sizizwika kuti chinachitika chenicheni ndi chani, kaya anamwa mankhwala ena anampasa mankhwala ena komwa sizizwika bwinobwino. Paja achipatala zikatero amakayesa thupi limenelo nde tikhupira kuti akamaliza kupanga china chilichonse koma poti kafukufuku ali nkati ndikuti apolisi akufufuza bwinobwino kuti no aziwe komanso kupeza mzimayi amene wachita upandu umenewu kuphatikiza pamenepo cholinga chimene wachitira zinthu zimenezi. Of course potenga ndi mphekesera zimene zikumayenda kunjako zikumazamveka zonena kuti MG1 ndi imene ili responsible komano ndi zopanda umboni, tilibe umboni wina uliwonse. Apolisi akamaliza kuchita kafukufuku ndi amene azabwereno ndi conclusion kuti amene anachita upandu umenewo ndi ndani nanga cholinga chake chinali chani. Andinso mwina atha kugwiritsa ntchito ma contacts amene amayankhulana ndi Charity mu nthawi imeneyo atha kumupeza munthu amene wachita zimenezi. Ayi ndithu nkhani zake zosayenda bwino zomvesatu chisoni kwambiri moyo kupita mwachidule motere. Of course mafunso mbaya kumazakhalapo kunena zona kuti kodi ma red flag samaoneka pamenepa apa pato poyamba penipeni zimaoneka kuti something was off kuchifukwa chonena kuti ma red flag ndikuti amaoneka bwinobwino. Munthu anavala zozibisa ku nkhope chabwino potengera ndi kacha titha kuvomereza kuti anthu amatha kuvala zimenezo potengeranso ndi side imene kwachitikira accident imene nanga si ambiri
kwambiri kumeneko faith yawo ndi kuti ndimeneyi yachimuzimu palibe vuto, komano kupeza zoti akafika ku lodge. Of course nthawi zinaso anthu mabizinesi amatha kupita ku lodge kukambirana, komano kumafika point yokalowa ku room chifukwa anthu ngati akukambirana zokhuza ndi business ndi mwina atha kukhala pamalo pena pake ponena kuti anthu akutha kuona bwinobwino komano sitikutha kumvesesa kuti kodi chinachitika ndi chani. Ma red flag amene samaoneka, samatha kuona mene zimayendera kumeneko, kuphatikiza pamenepo mafunso ena ndiomazanena kuti kodi aino akakulojiko samakonza malumo kumeneko chifukwa munthu anasowa ndeto Friday ndekuti ngati anagona kulumu kumeneko ndeto Friday, from Friday ndeto zafika Saturday, kuchoka Saturday Sunday nkomazo apezeka lero Monday ndekuti chigawo chakumawako kumeneko thupi lake limapezeka kumeneko. So akulojiwo samapanga observe kuti lomwe imeneyi munthu sakutuluka, kuphatikiza pamenepo ndekuti munthu akamabuka malo nthawi zambiri ndekuti amapereka ma details yake, ma contacts kumene akuchokera. So ndizosavuta kuti apange track munthu amene apanga book malo ogona amene wawa nkhani zokhuza ndi kusowa kwa munthu, then kumapeto wake wazapeza kuti wapezeka ndekuti thupi lake weto wamwaliranso ndekuti wachita kuphedwa. Zikumachulukira kwambiri. Recently tupachatani nkhani yokhuza ndi Lizi, msungwana amene waphedwanso ndi gade ku Lilongwe chaku area 47 uko, kumapeza zoti anangosowa, then after kusowa kuzapeza zoti thupi lake lapezeka ndekuti atatayidwa kutchire chani akuti gade ndamene amuchita chipongwe. Nawo kubweranso nkhani yokhuza ndi Chalire ongomunamiza nkhani yokhuza ndi business kumapeto wake ndekuti akampanga chipongwe. Kodi ngati panali ma issues osangokambirana bwanji kusiyana ndi kumafika point yomachoserana moyo, nanga munthu wamuchosera moyo ndekuti upindula chani? Chifukwa given ngati pamene papa angapezeke munthu amene kumapeto wake ndekuti akathiranso m'manja mwa polisi kukapitano ku ndende kumene apeza zoti akakhalanso mwina moyo wake wonse. So essence yomuchosera munthu moyo ndi chani? Zinthu zizi zafikano potopesa kwambiri. Ndi mujano anthu akumazangonena kuti bolani angobwezeresanso malamulo akale aja onena kuti munthu amene wapha anzake nayenso azikumana ndi chilango chomwecho azikanyongedwa. Zitatero mwina mwake zitha kuthandizira kuti anthu azichita mantha pofuna kuchosa moyo wa anzawo, chifukwa zimene zikuchitika sizoona. Anthu munthu ukuona kuti watichokera ayi ndithu pepane akubanja sizinayende pamenepa, imfatu yobwera mwazizi. Pano at least munthu akadola timatha kulimba mtima kuti munthu uja tinamuzonda, zikuoneka kuti samamvetsa bwino. Komano watisazika ngati pezakhalira mukuti anthu kapanga business andi kuipa kwake ndekuti munthu amene akuchitanso kufikira ku nyumba kwa makolo kumweko ndikuanamiza kumeneko. Hayi ndithu pepane sizinayende. Pepane azibale yake tinaona ndithu mauthenga amene mmayika masamba mchezo osaka m'bale wanu amene Charity pepane sizinayende pamenepa. Ambuye oziwa kutonthoza akutonthozeni munyengo yowawayi. Pamapeto penepene tingoti zimwe amalemo Charity onse mumtendere. So chinthu china ndichonena kuti sibwinonso kuti zikhulupirira anthu oti sitikuwaziwa bwinobwino, kandi kuti nkhani zokhuza ndi mabizinesi ngati sitikuwaziwa bwinobwino palibe chifukwa choti tizikhulupirira anthu ngati amenewo pano pa dziko laipa. Ngati nkotheka tiye nditenganepo kandi wachibale kandi ena ake amene angathe kuona zimene zikuchitika side imeneyo popewa zinthu ngati zimenezi. Ayi mmenemo ndi mmene nkhani zake zayendera, nkhani zosakhala bwino zovuta nkhale kufotokoza kumene nkutheka mwina muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi. Ngati ndemangazo zilipo mutha kufotokoza comment section, komano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Ngati sinapange subscribe channel chimene chitha kupanga ndi cholinga choti nkhani zambiri zitha kutifikira mosavuta.